Well, to be fair, I have to ask, are Jamaican women the best women to be in a relationship with? Duh! What kind of stupid question that? Of course, Jamaican women are the best women to be in a relationship with. We're exotic, educated, we can wash, clean, and quint. If you don't know what quinting means, ask your Jamaican friend. So, the other day I set out to ask some people, are Jamaican women the best women to be in a relationship with? And this is what they had to say. On a scale to 10, bout 7. Why nuh, lady? Mi nah seh nothing. They are beautiful, I must say. Jamaican ladies are very beautiful, astonishing, but they have their faults. Dem love money differently. Yuh cyaan sit go Jamaican girl and seh, "Baby, we a go start a life together. We a go start with love, hope, and faith." No, yuh haffi seh money, bank account, and credit card. No, not necessarily. Some of dem don't really know how to take care of dem real Jamaican guys, yuh know. Dem mek the ladies overseas take care of us sometimes better than dem. Yes. Why? 'Cause most some of dem loving, caring, some of dem nice. Jamaican girl are the best girl. Yuh hear it from the realest of the realest. Jamaican gyal, dem a thief. Dem a thief. The gyal dem want yuh money. Mi a tell yuh, and the gyal dem want yuh big car and yuh big house, and that dem want come see. No gyal nah build no life with no man again. Dem yah gyal a thief. Bare eyelash and dem sitting deh and fingernail. And dem cyaan cook a pound a rice. 'Cause the rice will flash up on the wall. Dem yah gyal don't know nothing about cooking. Yes, Jamaican girls are the best girls to date because why? In my opinion, we bring forth nice children. We like to work, we can cook, we can clean, we can wash. We are nice people overall, both female and male. Yes, Jamaican girl are the best. From mi know of, mi nuh really know of no white girl. Mi know of Jamaican girl, number one girls in the world. Well, Jamaican woman is the best woman to me, 'cause I'm a Jamaican, so I say that, yeah. Let mi tell yuh seh Jamaican girls are the best girls. Yuh mean, baby? The best man, dem give the best wine. Not all a dem want Jamaican man. Some a dem yah red. Yeah, man, because mi have a wife weh mi woulda married to her all 10 more time. She real. No bwoy cyaan point no finger bout her. Jamaican girls are the best girls to date. I prefer to date a lady from Jamaica because I know who she is or what, I know who she is, you know? I know her family background and where she's coming from. I want to be dating a woman, not a transvestite or anything of the sort, you know? So I want to know that my woman come from Jamaica. A Caribbean woman, a Jamaican woman is a woman to date.